Juti terang pi pu inut abang pi kedam tang mati jong ngecekro ni pai Great Rock arni bar pit pen non pu anta hen nang chilili de. Lakhain koi Singhason constituency angkang gisobaya hawar langkang bob BS tok biarong amikar sangpo singnar achar juti terang pi kedam tang na songkan mati jong ni pai Great Rock arni beng kedam jipu ahematumaphan chithan tekang si hem pen bar julo bon sitame non pu anta hen kachilete ajok ahem lapen alang nitum asumar atum manghithong asonsi mandelo alang liachor sangpo singnar Hyderabad si kachong dakdaw dokoklo lapen ache projongang pusitami tangka nang pothai bomlo sitame ahema sorabang ke kupi kosom pendoni bengdam jipu kema temaphan chekhan tekang pen bar khapen hem chirangwe tete ajak ding tuipen ahema soratum awangki chiri kon bomlo lapen andonarap ahem anta biata penlo bol sitame namputa kutheklong lile lapen phone ne call sta dengde lapen block lock titi lasi non abangki ahem atum bidi kijut ajok social media long wangnang poklo lapen alang nitum pen KAWJF PSA WPSA amparta Karbi Anglong arat atuma phan nangri pidun tha pusi ahemasor mate sangpo singnar asarpi samili ingti pilapen BS tokbi arong asar joyram tokbi pen pherangkya thengno nangpa chinidun sangpo singnar arta lage ningkaning koira pho achor juti terang piarta ningkaning kora ke thom asomar akleng narsilin singnar pi arta ningkan pli lapen aki biabang ke sarchehon singnar arta ningkan isira asiting bosi nangthan pachinidun pendak ke the giding atum sitame KSA la Women Justice Forum atum ta nang le tum ta kanghon pen alang li phan keri ji phan si nang le tum nang palong pidun wek ya phan si nang le tum phan si nang chuning ri dun lo ke the giding atum tangke ke joram tok bi pendak to biarong langgang bob to biarong arong sare Ini geladak tok biarong ame karlo la dangon lam ke pulok ring ke dakenil onglo bilong ke saram nena bangke longki singna pulo la pen lanon achor kabida bangke sangpo singna pulo la si ke damtang Desember tarik troksi arni pen alangli hem nang chilele det hem ki putikang bangke beng damji pusipu bostame kini anisame nang lele det lase osomar bahini do la bangso somar bahini aphan kelang jia bangta awe la nilini ta sarpilo han se chujorcho la pen la osomar bahini apo bangta niliong solo alang like Bangalore sido o Hyderabad sido alang li hem ring nangji hem aso ring nangji pupen jok si alang li kangdat katelo si damlo la so phisi a hem aso bangke avidedlo konasi do konasi dama piniar nisame chini ne kachini ja phanse la nilini sarpi atum homri damlo alangli dona hemalong bonta hadakta avi pusi naki pudu la so posi nilitum tame ning duglo la osomar bahini aphan kelang ka ora kalana ji aphan apar mate alang tum kechoji aphan takisung do ate ala non nilini abang wadada bang itu kuda bang ke osol lang bang po lang ke lang bang dopo la nilini asapi bang ke han se jordun do tanona bang ke handa che jordun tek theder lo la so posi pini tum jo la rong asar pen la pen pu franki abitung atum pen chengwai si la nilini no hong le dosta me hem ka chewang je pansi nilitum chuning bilo la pen alang litum hong le dosta me rong sedoji rong sedo pulote rong asar doji rong gangbra doji la se la no hong rong asar phansa me nilitum kidin ki bola pukali bonta alang litum phan la nilini phan dak hem na pachi leja phansi no hong rong asar phansa me nilitum himpe chuning dilo la pen Karbi Anglong along itu KSA la pen la Women Justice atum hatami
nilining aklong pen alang litum aphan chuning rilo labang so hemalong aphang ateng boche chongtung ke messenger aphan alang litum ta nang sirap dun popusi alang litum aphan ta me nilining aklong pen chorolo nang limen nililadak tong biarong si amekarlo la pulo ho hem ka pachi bang ye phan beng dam ji pulo beng ke dam pen on pu anta bang weder lo tari kri troxy pen non ari lo piniki Janorian lo pinike rasi non pu anta bang ida si hem ka pachi bang ye phan si ni dige chuning ridun lo ke osomata kachiri rinti lo rasi kuson pensi konasi ki dukok ma konasi kidam jima punili tum ha achikli mar hem ta dam pen humri dam pen ave pulo nili tum ke pini an ke la tum han hang nang koksi pini lo em pi han kachiri lo la si itu terang pi amen ke asi non puanta bang ida si non ke kachi humri lo ante arong sor ke deupania sor terang arong sor kente amen ke la pen konasi dolo ni non Nili supu ke Hyderabad sido kacong datlong sido poisa pinita ng lubom kicu khorcha tanang tibom alang bang hem sidolo ni bang hancu jor bom pen si cudun bom tum giri bang ke hem pachi bang po kaya ting kaya son pachi du po somar pachi lana pachi lang po pusi nili tum ke kacuning rilo ke nili bang ke kacuning ridun ke KSA pen Women Justice tumpan nang paridunik nang pusi nilitum ke kacuhang pensi kacuning ridunik lo nilitum pan hempen pawanang pusi nilitum hanang pathon kok nang pusi kacuning ridunik lo